हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फार्मा रिसर्चर। तो ये वीडियो डीएमईआर फार्मासिस्ट एग्ज़ाम प्रिपरेशन के रिगार्डिंग है, जिसमें आज की वीडियो में एक और मॉक टेस्ट जो है मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। तो ये एग्ज़ाम आपका 20 सितंबर 2025 को कंडक्ट होने वाला है एंड इसमें हम डिफरेंट मॉक टेस्ट जो है वो अभी कवर अप कर रहे हैं। इसमें हमने ऑलरेडी सब्जेक्ट वाइज प्रिपरेशन हमारी कंप्लीट हो चुकी है। सारे फार्मेसी के टॉपिक्स हमने कवर अप कर लिए हैं। अभी मॉक टेस्ट चल रहे हैं। 3 मॉक टेस्ट ऑलरेडी हमने कवर अप कर लिए हैं। ये 4th मॉक टेस्ट रहेगा एंड आने वाली वीडियोस में आपको और मॉक टेस्ट जो हैं वो टिल एग्ज़ाम जो है मिलते रहेंगे, डेली का एक। सो चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। मैं क्वेश्चन एंड ऑप्शंस आपको साथ में रिपीट करूँगा। आप साथ में अपना आंसर जो है बना लेना एंड देन साथ साथ में आप सॉल्व करते जाना एंड एट द एंड आप अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। सो चलिए पहला क्वेश्चन है, डैश इज अ स्टडी दैट इन्वॉल्व्स द इफेक्ट ऑफ द जेनेटिक स्ट्रक्चर ऑफ एन इंडिविजुअल ऑन ड्रग responses. Options are pharmacodynamics, pharmacokinetics, pharmacoepidemiology or pharmacogenomics. And the correct answer is option number D, pharmacogenomics. Next question है, the study of adverse effects of chemicals on living organisms is termed as. Options are pharmacodynamics, pharmacokinetics, therapeutics or toxicology. And the correct answer is option number D, toxicology. नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ड्रग्स विच लोअर ब्लड ग्लूकोज लेवल्स आर. ऑप्शंस आर हाइपरटेंसिव ड्रग्स, एंटी एंजिनल ड्रग्स, हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग्स, नन ऑफ द अबव. एंड द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर सी, हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग्स. नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश आर सब्सटेंसेस विच कोज डेवलपमेंट ऑफ सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर्स इन मेल इज. ऑप्शंस आर एंड्रोजन्स, एस्ट्रोजन्स, progestins or contraceptives. And the correct answer is option number A, androgens. Next question है, which of the following drug is selective alpha 2 blocker? Options are yohimbine, terazosin, alfuzosin or tamsulosin. And the correct answer is option number A, yohimbine. Next question है, which beta adrenergic blocker has additional alpha blocking property? Options are propranolol, levotalol, carvedilol or both C and D. And the correct answer is option number D, both C and D. Actually यहाँ पे आपका option B and C होगा, ठीक है, both B and C is correct. Next question है, which of the following is used to instill into body cavity? Options are nasal spray, ear drops, Dutches or all of the above. And the correct answer is option number D, all of the above. Next question है, which is incorrect statement of for flocculated suspension? Options are particles form loose aggregate structures, sediment is loosely packed, sediment is slowly formed, or sediment is easy to redisperse. And the correct answer is option number C, sediment is formed slowly. Next question है, which route of administration have 100% bioavailability? Options are oral, rectal, intravenous, transdermal. And the correct answer is option number C, intravenous. Next question है, the preferred treatment of status epilepticus is IV administration of. Options are ethosuximide, sodium valproate, diazepam, chlorpromazine. And the correct answer is option number C, diazepam. Next question है, aspirin is contraindicated in children suffering from influenza or similar viral infection because of increased risk of. Options are gastric bleeding, thrombocytopenia, Fanconi syndrome or Ray's syndrome. And the correct answer is option number D, Ray's syndrome. Next question है, dash is related to the dose and predictable pharmacological action of the drug. This type of ADR can be managed by reducing the dose. Options are augmented response, bizarre effect, chronic effect or delayed effect. And the correct answer is option number A, augmented response. Next question है, antibiotics should be used with caution and only when necessary because overuse or misuse can lead to. Options are increased antibiotic resistance,
improved effectiveness of antibiotics, enhanced bacterial susceptibility to antibiotics, or decreased side effects? And the correct answer is option number A, increased antibiotic resistance. Next question है, which of the following are the factors modifying drug action? Options are body size, genetics, route of administration, or all of the above. And the correct answer is option number D, all of the above. Next question है, which neurotransmitter is primarily released at preganglionic fiber of parasympathetic nervous system? Options are epinephrine, dopamine, norepinephrine, or acetylcholine. And the correct answer is option number D, acetylcholine. Next question है, which of the following are antidepressant agents? Options are chlordiazepoxide, temazepam, clonazepam, alprazolam. And the correct answer is option number D, alprazolam. Next question है, SA node of mammalian heart is known as? Options are autoregulator, pacemaker, time controller, or beat regulator. And the correct answer is option number B, pacemaker. Next question है, the time interval between entry of disease producing agent into the host body and the appearance of symptoms of disease is called? Options are entry period, incubation period, elongation period, or contamination period. And the correct answer is option number B, incubation period. Next question है, dash is used for cleaning the surface of teeth. Options are dentifrices, scaling, endodontic therapy, or desensitizing agent. And the correct answer is option number A, dentifrices. Next question है, in which year the first model list of essential medicines for children was published? Options are 2007, 1998, 1997, or 2010. And the correct answer is option number A, 2007. Next question है, what is the minimum effective concentration of hydrogen peroxide in disinfectant formulations? Options are 1%, 3%, 6%, or 10%. And the correct answer is option number B, 3%. Next question है, which disinfectant is used at 0.2% for skin antisepsis? Options are hydrogen peroxide, chlorhexidine, formaldehyde, or phenol. And the correct answer is option number B, chlorhexidine. Next question है, a part of quality management focused on fulfilling quality requirements is known as? Options are quality assurance, quality control, quality management system, or GMP. And the correct answer is option number B, quality control. Next question है, in India the title GMP guidelines given at? Options are the Organic Guide, 21 CFR, Schedule M, or Code of Good Manufacturing Practices. And the correct answer is option number C, Schedule M. Next question है, Dash has identified community pharmacists as the healthcare professionals who are most accessible to the public. Options are CDC, WHO, International Public Health Center, or APHA. And the correct answer is option number B, WHO. Next question है, community pharmacy includes? Options are stocking and dispensing prescription, over-the-counter medicine, patient counseling, or all of the above. And the correct answer is option number D, all of the above. Next question है, the ward pharmacy is controlled by? Options are satellite pharmacy, medical officer, nurses, or pharmacist. And the correct answer is option number D, pharmacist. Next question है, pharmaceutical supply chain ends with? Options are wholesaler, pharmacy, manufacturer, or patient. And the correct answer is option number D, patient. Next question है, LIFO method stands for? Options are less in first out,
last in first out, long inventory fast out, last inventory final out? And the correct answer is option number B, last in first out. Next question है, which of these is a function of FSSAI? Options are framing food safety standards, nutritional labeling, food testing and laboratory accreditation, or all of the above. And the correct answer is option number D, all of the above. Next question है, FSSAI was established under which act? Options are Prevention of Food Adulteration Act 1954, Food Corporation Act 1964, Food Safety and Standards Act 2006, and Essential Commodities Act 1955. And the correct answer is option number C, फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स एक्ट 2006, एंड ये आपका एस्टेब्लिश हुआ है 2008 में। ये आप एक चीज़ करेक्ट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डी टैब हैज़ डैश एक्स ऑफिशियल मेंबर्स? ऑप्शंस आर 5, 6, 4 और 8, एंड द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर डी, 8. नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the organizations functions as a laboratory with respect to blood grouping reagents and diagnostic kits for human immunodeficiency virus, hepatitis B surface antigens, and hepatitis C virus? Options are National Institute of Biologicals, Noida, Central Drug Testing Laboratory, Thane, Center for Advanced Research in Virology, Vellore, or National Institute of Virology, Pune. And the correct answer is option number A, National Institute of Biologicals, Noida. Next question है, which section of the Pharmacy Act 1948 deals with the interstate agreements? Options are Section 12, Section 9, Section 40, 14 or Section 20. And the correct answer is option number D, Section 20 of the Pharmacy Act 1948. Next question है, Section 25 of the Pharmacy Act 1948 deals with, options are withdrawal of approval, term of office and casual vacancies, education regulations, or the executive committee. And the correct answer is option number B, term of office and casual vacancies. Next question है, the fourth edition of British Pharmacopoeia was published in 1898 with an Indian edition in which year? Options are 1899, 1900, 1901 or 1902. And the correct answer is option number C, 1901. Next question है, the IP list was first published in the year? Options are 1945, 1946, 1947 or 1948. And the correct answer is option number B, 1946. Next question है, head office of Indian Pharmacopoeia Commission is situated at? Options are Ajmer, Bengal, Mumbai or Ghaziabad. And the correct answer is option number D, Ghaziabad. Next question है, in CGMP, C indicates, options are current, clinical, clean or control. And the correct answer is option number A, current. Next question है, the formulations used for dental hygiene are known as? Options are insufflations, snuffs, dentifrices or sachets. And the correct answer is option number C, dentifrices. इसी के साथ में हमारे 40 क्वेश्चंस फार्मेसी कंप्लीट होते हैं। तो ये मार्क्स आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना आपके कितने मार्क्स आउट ऑफ 40 बने हैं। साथ ही आप इंग्लिश का भी सॉल्व करना खुद से, एंड दोनों के कंबाइंड मार्क्स आप मेंशन करना, ताकि आप एक स्टेप और ऊपर जाइए कि आपके आउट ऑफ 55 जो हैं वो कितने बन रहे हैं, ताकि आपके मेरिट में आने के चांसेस जो हैं वो कितने हाइयर रहेंगे वो आप इजीली कैलकुलेट कर पाएंगे। ठीक है, सो या दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो। बाकी जो हम जीके एंड अदर नॉन फार्मा पार्ट है वो कंप्लीट 100 MCQ वाला मॉक टेस्ट जल्दी ही लेके आएंगे। मोस्टली आपको मंडे को वो मॉक टेस्ट मिल जाएगा। साथ ही एक मैं मैराथन वीडियो लेकर के आ रहा हूँ इस पर्टिकुलर सीरीज़ में। जिन्होंने इंडिविजुअल सब्जेक्ट वाइज देखी है तो उनके लिए तो वही
क्वेश्चंस रहेंगे। लेकिन अगर आपको वन गो में पूरी की पूरी सीरीज़ देखनी है, जिसमें हमने पूरा का पूरा फार्मेसी सिलेबस कवर किया हुआ है, तो वो आपको एक ही अराउंड 12 घंटे की क्लास आपको संडे को सुबह में अपलोड करूँगा, तो वहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो आप वो पूरी की पूरी 12 घंटे की क्लास देख सकते हैं। वन गो में सारे के सारे क्वेश्चन फार्मेसी टॉपिक्स के, तो वो आपको एक साथ मिल जाएंगे। सो चलिए, दैट्स ऑल फॉर दिस पर्टिकुलर वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।